Баяр Майдариев эгээл уран, бэлигтэй соёлшодой нэгэн гээд Агын нютагай соёлой түүхэдэ оронхой. Орьёл үндэр Алхана уулын дэргэдэ түрэжэ, ялас гэмэ хуби заяатай хүн байгаа. Баяр Майдариев бүжэглэхэ, хатар табиха, үхибүүдые һургаха үргэн дүй дүршэлтэй һэн. Дулдаргын хүүгэдэй хатарай студи байгуулжа, олохон хүүгэдые хатарта дуратайгаар хүмүүжүүлээ. Холо ойро аяншалжа, үндэр амжалтануудые туйлаһан юм. Баяр Дугаржаповичай дурасхаалыень мүнхэлхэ гэһэн хатарай мүрысөөн 3 жэлэй туршада гэртэхинэйнь, түрэлхидэйнь үүсхэлээр аймагай захиргаантай хамта эмхидхэгдэнэ. Такой лучезарный. Такие глаза широкие, большие, светлые. Тиигээл һанаам би, энээхэн лэ аргагүй ажаллаха хүн бэшэ гү гэжэ. Юундэб гэхэдэ, нюдэн соо харахада согтой. Тиимэ, харахадань һүбэлгэн. Оройдоол ажал хэхэ энерги полной грудью. Энэ харалган Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлэй гол үйлэнүүдэй нэгэн боложо, Дулдаргын аймагай хүдөө һууринуудһаа хабаадагшадые суглуулаа. Тайзан дээрэ харуулһан хатарнууд элдэб арадуудай ёһо заншал, хани барисаа харуулаа. Илангаяа Агуу ехэ Илалтын 81 жэлэй ойдо зорюулһан Дулдарга бүлгэмэй табиһан сэрэгэй сюитэ харагшадта һайшаагдаа. Мүнөөдэрэй мүрысөөн одоол ехэ гоёор үнгэржэ байна. Олон хабаадагшад суглараад байна. Бүхы районһоо, бүхы селонууд суглараа. Тиигээд лэ одоо ехэ гоё номернууд гаргагдажа байна. Би хадаа баһа Үзөөн нютагһаа хабаадажа, үетэн нүхэдөөрөө ерээд, выступайжа байнабди. Хамта дээрээ тайзан дээрэ долоон сольно ба юһэн бүлгэмүүдэй хатарай номернүүд харуулагдаа. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр Зүдхэли, Үзөөн, Тугшан, Алхана нютагай бүлгэмүүд эрхимлээ. Харин түрүү һуурида Зүдхэлиин хатаршад гаража шадаа. Гадна хабаадаһан бэлигтэйшүүл тусхай шангуудаар урмашуулагдаа. Арюна Цырендашиева, Дамдин Инхавоев, Буряад ТВ, Дулдарга һууринһаа.